Taumada vei tauca saka tiko na vosa ni vakavinavinaka na neimami kidavaki saka tiko na ilesilesi vakamatanitu ena nomudou dela ni soso na Gone Turaga na Roko Tui Veikau. Vinaka saka vakalevu na veinanumi, vinaka saka vakalevu na veilagiti. Vinaka saka vakalevu na veivakaturagataki era vakaturagataki saka tiko kina na nomuni liga ni veiqaravi, nomuni liga ni wau ni veiqaravi na matanitu. Sa tiko saka na mataka nikua. Au sa dolava oti saka e 13 na bose ni yasana. Marautaki dina vei au meu mai vakacavara na idola ni bose ni yasana ena loma ni noqu yasana vakaturaga o Tailevu. Au matata vinaka saka tiko ni au sega saka tiko mai vakaitavi edaidai na noqu itutu vakadaunipolitiki. Au dolava saka tiko na bose ni yasana ena noqu itutu vaka Prime Minister. Na veivosa na tau saka tiko na siga levu nikua, sa tau saka tiko mai na veiyasana. Sa vakaitavi saka tiko kina na matanitu na kena dolavi me vakadreti saka vei ira na lewe ni yasana na noda itosotoso ena noda vanua. Sega saka ni dua na kena veisau. Ke dua saka na vosa e baleca e tau saka nikua, au kerea na nomuni veivosoti. Au na gadreva meu na vakamacalataka na veisau levu sa vakayacora saka tiko na matanitu ena veiyabaki sa oti. Na iwalewale ni kena sotavi na dredre na noda vanua, kena sasaga me rogoci na domo ni vanua o Viti ena veiyasai vuravura. Sa dodonu me rogo tiko na domo oqori ena veisiga saka ni mataka. Me vaka ga na veiyasana e Viti, sa levu sara na cakacaka ni veivakatorocaketaki sa qaravi saka na loma ni nodatou yasana. E dina saka ni gone ni yasana, ia na veiqaravi ni nomuni matanitu e sega saka ni veivakaduiduitaki se vakaduiduitaka e dua na uma tamata se dua na matavanua. Eda qaravi vakatautauvata na lewe ni vanua. Na nomuni matanitu e rogoca na domomuni ke rawa ni qarava, ena yalataka me cakacakataka ena kena gauna e yalataki. Ena vula saka mai oqo, na imatai ni Tiseba, eda na vakananuma kina na yalayala ni matanitu vei kemuni na lewe ni vanua, oya na dolavi ni yala ni curu vanua ena noda vanua e Viti. Na noda cakacaka vata e vakavuna na dolavi ni yala ni curu vanua. Eda sa cula na dodonu meda cula. Sa tara na vakatatabu. Sa ra vuli na luveda. Sa tomani tale na veiqaravi ena kena ituvaki taumada. Mai na gauna saka ya, sa sivia na 100,000 na lewe ni vanua era sa vakacakacakataki tale. Sa yacova e 15.6 na pasede na tubu vakailavo ena yabaki oqo. Sa dodonu meda cibitaka na nodra sa gole vakayauyau mai na dau saravanua, ka sa toso vinaka sara na vanua ni saravanua e Viti. A tubu saka na tabana ni teitei. Sa vakalevutaki na veiqaravi me baleta na veikau kei na iqoliqoli. Sa toso vinaka na bisinisi mai vanua tani era cicivaki tiko yani ena noda vanua. So era tukuna me kua ni vakararavi vakalevu o Viti ena saravanua. Qori na nodra rai ni sega ni kila vakavinaka na iwalewale ni kena tarai cake na bula vakailavo ni noda matanitu. Na bula vakailavo ni vanua o Viti e sega ni vakatautaki ga ena saravanua, se na teitei, na buli yaya, se na veikau. Na tarai cake ni bula vakailavo ena noda vanua ena vakatautaki ena saravanua, na teitei, na buli yaya vovou, na iyau e rawa mai na veikau, na bisinisi ni vakatubu ilavo, na tabana ni vakau itukutuku, na bisinisi mai vanua tani ka cicivaki ena noda vanua, kei na veiqaravi taucoko ni veitabana era dau vakaduri bisinisi. Ena veiliutaki ni nomuni matanitu era tubu taucoko na veitabana oqori, au sa cavuta. Au sa cavuta tu mada. E rawati ga na veika oqori ena neitou veirogorogoci kemuni na lewe ni vanua, mai na 2014 me yacova na 2021, sa sivia na 272 na milioni na dola sa vakatorocaketaki kina na noda tu yasana. E sivia na 80 na milioni na dola e vagataki ena vuku ni veivuke ni social welfare, na valuti ni dravudravua kei na nodra vukei na vakaleqai tu na ituvaki ni yagodra. E keitou sa vagataka e 32 na milioni na dola ena vuku ni gacagaca ni veivakatorocaketaki. Na vakavinakataki ni wavu e Waidalice, na ta ni gaunisala e Cautata ki Waicoka, gaunisala e Kiuva ki Kaba, na itatakoso i Nadali, gaunisala e Kasavu, gaunisala e Natila, gaunisala e Visa, Anitioki kei na gaunisala i Namata kei na kena itatakoso. E keitou raica saka tale ga na bibi ni kena vakalevutaki na rara ni waqavuka e Luvuluvu. Sa vagataki kina e 54 na milioni na dola. E dina ni sau levu, sa dodonu ga mera veisemati na gaunisala kece ena noda vanua. E keitou na raica me yacovi kemuni taucoko na lewe ni vanua o Tailevu kei na veivanua e Viti na veiqaravi saka ni matanitu. E vagataki e sivia e 33 na milioni na dola me vakavinakataki kina na vakadrodroi ni wai ena taudaku ni koro lelevu e Tailevu. Me vaka e vakayacori saka tiko mai na mau e Waivola kei na kena i Natadadavi. E 7 saka na milioni na dola e vagataki ena veivakalivalivataki. Qo me vaka saka mai Naivoco, na itikotiko e Nalalau, na vanua ni teitei e Wainivesi mai Dawasamu kei Naiqiriqiri Lali. A dodonu meda qarauna na ivurevure ni livaliva baleta na veisau ni draki. E vagataki e 2.5 na milioni na dola ena cakacaka ni kena taqomaki na iteitei mai na waluvu kei na vakadrodroi vinaka ni wai ni uca. Sa rawa mera teitei ena yalo galala na lewe ni koro Dravuni kei na veikoro ena ceva kei Tailevu. E vagataki saka e 2 na milioni na dola me baleta na teitei ena loma ni yasana. Qo ena loma ni dola na, qo ena kena dolavi na itikotiko ni teitei ena yavu ena 2019. Kei na se qai dolavi oti ga qo mai Nameka. Sa sega ni yaga mo ni gole sara vakayawa. E sega ni dua tale na veiqaravi ni matanitu ena veiyabaki sa oti e tautauvata kei na nona sa sauma na matanitu na icurucuru ni vuli, na veivuke ni vodovodo kei na vakarautaki ni vola ni vuli. Qo e vukea na veivuvale taucoko e Viti. E keitou vakarautaka e 62 na milioni na dola me baleti ira na curu i bure ena veikoronivuli era tara toka ena loma ni yasana. Ka vakarautaki tale ga na veivuke ni idini kei na kena waqa. Sa levu na veiqaravi ni matanitu, ia na tikina ga au gadreva mo ni kila, oya na noda tu yasana, na yasana vakaturaga saka o Tailevu, sa vakadinadinataka na veivakatorocaketaki e qaravi saka na nomuni matanitu. A vinaka sara na ituvaki ni bula me vakatauvatani ena veigauna sa oti. E sega ni cala vakadua na ivosavosa ka vaka e dua ena vakabauti ga ena cakacaka e qarava, ka sega na levu ni vosa e tukuna. Qori saka na yavu ni noqu veiqaravi vaka Prime Minister. Au sega niu mai vakaraitaka ga na veiqaravi sa cakava na matanitu, au gadreva meu vakamacalataka tale ga na cava e tarava mai na noda vanua. Kemuni saka na turaga kei na marama na noda tu yasana, eda sa vakanadakuya na mate levu na COVID. Sa dodonu meda vakanamata ena kena vakacokotaki na bula vakailavo me rawa ni sotava na revurevu ni veivoli e vuravura kei na draki veisau. E dodonu me vakarautaki e dua na ituvatuva me veirogoci kina na bose ni yasana kei na matanitu. Me rawati vinaka na ituvatuva oqori, e keitou sa dikevi oti na vagataki lavo ena loma ni yasana me tekivu mai na 1990. Sa dodonu meda veitalanoataka na veika vinaka eda sa qarava ka me vakasaqarai na iwali ni leqa eda sotava. Qori ga na sala eda na rawa ni toso kina vakavinaka. Ia, meu sa tara mada e dua na ulutaga au sa tara saka tiko mai ena veigauna kece au na vosa na veimesana, bose ni yasana. Era sa vosa tiko kina vakalevu na dau ni politiki ena gauna oqo, e a saka na qele. Era na kauta cake tiko mai na dau ni politiki na ivadi oqo ni qele. Baleta oqo ga na sala me ra na yavalata kina na bula ni taukei. Au gadreva meu vakadeitaki kemuni na lewe ni yasana ni qele ni taukei e maroroi vinaka sara tu ena yavu ni vavuliwa ena 2013. E sega ni dua na tiki ni qele ni taukei e veisautaki se volitaki vakadua ena matanitu oqo. E sega ni rawa baleta ni oqori e veika vakavirikotori ena lawa cecere duadua ni matanitu, oya na yavu ni vavuliwa. Ena gauna saka oqo, na matanitu sa sasagataka na sala eso me tosoya cake kina na isau ni qele, me rawa ni ra vakila na kena vinaka na itabagone kei ira saka na marama. Ena vula saka sa oti, a dolavi saka kina na tiki ni qele lisitaki na Soqeloa. Nodra tikotiko saka na gone turaga na Roko Tui Namata, ka tiko na isau vakailavo ni kena cakacakataki na 2.89 na milioni na dola. Na cakacaka ni vakatubu ilavo oqo ena sega wale ga ni vinaka ki na Hailaiwalu Investment, na nodra veiqaravi saka na gone turaga na Roko Tui Namata. E vakatubura tale ga na isau ni qele ena veiqele vakaitaukei era tiko volekata. E keitou sa kauta laivi na ilavo e dau lavaki vei ira na via lisi. Oqo e vakarawarawataka na nodra lisitaka na qele na itaukei ni qele, ka vukea tale ga na nodra kerea na veivuke vakailavo ena baqe. Na wasei vakatautauvata ni lavo ni lisi ena yaga vei ira kece na taukei ena ivola ni kawa bula. Ena kena sa lewai matau saka tiko na levu na gone ni taukei era na vutuniyau vakalevu, ra se bera ni yacova na yabaki 18 me ra ciqoma na nodra iwasewase. Era taura kece na nodra ilavo. Na uma ni lavo dau vakatokai saka na tinana kei na kena tubu. Ni kua saka ni kauaitaka na nodra vosa na dau ni politiki o ira na dau veivakacacani. Baleta oqo e dua na dina levu. Ni noqu matanitu e vakarautaka na policy se ituvatuva e yaga me rawa vei ira na itabagone me ra vakacokotaki vakavinaka, me ra tauyavu kina. Oqori e dua na qaqa levu e sega ni dua ena cakitaka rawa. Ni da solia saka na noda qele me qaravi kina na veivakatorocaketaki, ena vakavurea na veivoli ena loma ni yasana, ka tubu kina, tubu na noda vanua. Ni rawa ni qaravi na veibisinisi, ni veivakavaletaki, me vurevure ni lavo vei keda na itaukei. Sa kerei kemuni saka tiko na itaukei ni qele ena loma ni noda yasana, mo ni cakacaka vata kei na matanitu me rawa ni vurevure ni lavo vei kemuni na nomuni qele. Kevaka e sega saka tiko na dua na ituvatuva ena vuku ni qele, de rairai yaga mo ni vakavoutaka na lisi ni nomuni qele ni teitei, se me ka ni veivakavaletaki. Me matata saka vei keda ni yavu ni vavuliwa e rawa kina ni lisitaki na qele ena isau e veiganiti kina kei na kena maketi ni veivoli. O ira na lisitaka na qele e dodonu me tiko vei ira na ka vakatokai vakavalagi na security ni lisi. Kena ibalebale na yaga kece vei keda na veivoli oqo. Taukei ni qele, o koya e lisi, vaka kina na noda vanua raraba. E bibi tale ga me vakatawani na itutu veiliutaki vakavanua ka sa ra lala saka tiko. Mai na 878 na itutu ni veiliutaki ena vanua, na nodatou yasana vakaturaga o Tailevu, e 348 era sa tawani. E 530 era se lala saka tiko. Ena gadrevi me ra vakatawani vakatotolo na veitutu vakavanua oqori me toso saka tiko na veivakatorocaketaki ena veikorokoro, na veiyasana. Na lutu saka ni kaukauwa vakailavo kei na lutu ni veikaukauwa vakailavo kei na veivaluvaluti mai Rusia kei Ukraine, e vakavuna me tubu kina na isau ni bula ena noda vanua, ka veivuke na matanitu ena kena saumi na 180 na dola dua na gone. Oqo vei ira na vuvale era dau vakaleqai vakarawarawa. Sa sauma saka na tabacakacaka ilavo e 68 na milioni na dola ki na 374 vakacaca na udolu na lewe ni vanua ena vuku saka ni veivuke oqo. Keitou vakamuria saka tiko vakamalua na veisau ena isau saka ni kakana. Ena vula sa oti sa tubu tale ga na isau ni tamata cakacaka ki na 3 na dola 67 dua na aua. Me qai January saka na yabaki mai oqo, 2023, me sa tubu ki na 4 na dola dua na aua. Au gadreva saka meu vakamatatataka ni Viti au liutaka e lailai saka kina na cakacaka vakabutobuto. Eda okati saka vata, okati vata kei ira na veimatanitu tale eso ena kena sauvi na isausau vinaka ni kena valuti na cakacaka butobuto. Keitou tauyavutaka saka na FICAC, na Fiji Independent Commission Against Corruption, ka sa qarava oti e 166 na kisi me tekivu saka mai na 2008. Me vaka saka na kisi ni butako, na vakayagataki vakatawadodonu ni iyau kei na veivaqumi. Kevaka e dua saka na dua e tukuna tiko me kau laivi na valenivolavola ni FICAC, e vakaraitaka ni vinakata me vakaleqa na noda vanua ka me vakatututaki yani, me vakavutuniyautaki koya ena sala butobuto. Dodonu meda maroroya na noda vanua vei ira na dau nanumi ira ga vakai ira. Kemuni saka na turaga kei na marama, na noda tu yasana me tomani tiko na cakacaka ni vakabula vanua. Dai, au kerei keda meda duavata ena sasaga oqo. Era na vakararai saka tiko mai, era na vakararai toka na luveda ka ra vakanuinui tiko vei keda. Na vanua tale ga e sa nuitaki keda ena cakacakataki ni itavi ni vakabula vanua. Ena vica saka na malanivosa oqo, sa ka dokai saka na vei au me madolava na bose ni yasana vakaturaga o Tailevu ena 2022. Vinaka saka vakalevu.